Sian. Ti'n teimlo well? Diolch. Sut daeth prawf y bore yma? Nes ti gael chwil arno? Do, dwi'n meddwl, ond oedden ni ddim yn hollol siŵr sut i ateb y cwestiwn ar y gwahanol fathau gwsmeriaid. No, paid y phoeni. Nawn ni fynd dros bob dim wsos nesaf. Dyma fod y waith di nôl ar sut ti'n gyfathrebu'n effeithiol efo'r cwsmer. Sut ti wedi wneud, ti'n meddwl? Yn iawn efo'r techneg gwrando, dwi'n gobeithio, ond ddim mor glir ar y technegau cwestiynu achos modiadau sal. Pan fydwch chi gyflwyno hwnna, y dosbarth? Ie. Mae gen ti wybodaeth cefndirol dda iawn am sut i wrando ar y cwsmer, a ti wedi rhoi tebion addas a llawn. Alerchog Sian, cofio darllen dros dy waith yn fanwl a defnyddio cysgliad i wneud yn siŵr i fod y mor gwyr ac sy'n bosib cyn i ti gyflwyno fo ar gyfer yr asesiad. Sori, nes i anghofio, gorfod y frys. Mae safon dy waith di yn Gymraeg a Saesneg yn bwysig iawn wrth gwrs, felly rhaid i ti weithio ar hyn yn y dyfodol. Mi fydd angen i ti roi mwy o sylw i'r cwestiynu a'r y technegau cwestiynu. Pam ti'n meddwl bod hi'n bwysig i ni ofyn y cwestiynau iawn i gwsmeriaid? Yw ni gael gweld beth maen nhw eisiau? Ie, da. Fel bod ni'n gwybod yn union beth di anghenion nhw, mwyn datrys unrhyw broblemau sydd ganddyn nhw. Mi allwn ni ofyn 3 math o gwestiwn iddyn nhw, a rhaid i ni fod yn ymwybodol o'r gwahaniaeth rhyngddynt mwyn i ni gael hynny o wybodaeth a gallwn ni gan y cwsmer mwyn yn helpu'n iawn. Mae yna gwestiwn caedig i ddechrau. Cwestiynau fel, ydych chi wedi talu efo cerdyn credyd am hwn? Be di'n mantais cwestiwn fel hyn, ti'n meddwl? Ond does dim rhaid i'r cwsmer roi llawer ateb, dim ond do neu na fo lle. Da iawn, Sian. Ie, chawn ni ddim sgwrs effeithiol efo'r cwsmer trwy ofyn ormod o cwestiynau caeedig. Maen nhw'n iawn weithiau, ond mae well i ni beidio a'i defnyddio nhw yn rhy aml. Be di gwestiynau arweiniol ta? Swn i'n syniad. Wel, tydi'r rhain ddim yn dda iawn chwaith. Maen nhw'n awgrymu dy fod yn disgwyl cael ateb penodol gan y cwsmer. Ti'n harwain i roi'r ateb cwestiwn fel, mi rydych chi wedi gwneud lot o defnydd ohono fo? Ynddo, mi all cwestiwn fel hwn wneud y cwsmer yn flin, a mae'n anodd mynd i wraidd y broblem efo cwestiynau arweiniol. O leid, oeddwn i'n rhoi, dwi'n meddwl amdano nhw fel rhywbeth negyddol o blaen. Cofiwch ysgoi. Y cwestiynau gorau i ti ei gofyn wrth roi gwasanaeth cwsmer da ydy rhai agorad. Maen nhw fel arfer yn dechrau efo geiriau fel sut a pam. Pam ti'n meddwl bod rhain ydy'r math gorau o cwestiynau i ofyn? I gael mwy o gwybodaeth o'r cwsmer? Ie, da iawn. Sut mae hyn yn manteisiol i ni, ti'n meddwl, o ran rhoi'r gwasanaeth cwsmer gorau? Gos achos mae'n helpu ni i helpu'r cwsmer all. Ydyn siwr. Ateb da, Sian. Rhoi enghraifft i mi o gwestiwn agorad? Sut mae hyn wedi digwydd? Ie. Pryd wnaethoch chi sylwi ar hyn yn gyntaf, un arall? Mi fyddwn ni'n sôn mwy am gwestiynau agorad yn dosbarth yr wsos nesaf. Dwi eisiau ti ddod ar agor enghreifftiau efo chdi. 6? Ie, ta Sian. Wel, dal ati. Ti'n gwneud y dda. Welai di tro nesaf. Hwyl. O ie, hwyl. Diolch am eich help. Oes, ta Sian. Pob lwc.